The first time reka mugati congratulation kuri King Satubisa Trama Bafre aho ubona kuri no musi yabashe kuduha indirimbo nziza cyane hari ubona yuko kuri Tel Aviv yamaze kuba isoka indirimbo nziza cyane ifise amasanamu ameze neza cyane guys. Reka tubipfurize ibihe byiza aho muri hose reka tubipfurize ibihe byiza aho muri hose mukomezwe kugira neza kora subscribe nyimba ari woba uruwambire ubashije kubona ino video cyangwa se nyimba uruwambire kuza ku mbuga zacu aho zigiye zitandukanye guys. Ubona kari indirimbo yamaze kuba isoka ya Satubisa Trama Bafre kaze twumve ibintu bigiye bitandukanye ibiriko biravugwa kuri ino ndirimbo mumenye byinshi kuri ino ndirimbo. Ni indirimbo Tel Aviv aho ubona abantu bishi bakomeje kwibaza ko indirimbo ubona yuko ifise amasanamu meza cyane kuri video ubona kari mwiza cyane yagitinze neza ubona nuko na Satubi afise ubuhanga bwiza bwo kwagitinga no kwiyumvira no gukreya content bituma ibintu byiwe bikundwa guys. Ni King Satubi aho ubona hari hahize umunsi avuga yuko ama video cyangwa se amasanamu y'ino ndirimbo mbese yoba yari yaragize isanganya akatakara, ariko mu nyuma niho twaze tubona yuko umuhinyanyuzi yarasanzwe mbese yamukoreye ano masanamu avuga yuko yamaze kuba abonika, ari naho ubona yuko ejo ku mugoroba ku masaha yo mwijoro ariho yabasha gutangaza nuko neza amasanamu y'ino video yamaze kuba agaragara mbese uno munsi nyine aza kuyaduha. Ubona yuko rero byatangaje benshi mbese bivugisha na benshi aho ubona yuko byari ibintu mbese bitameze neza mbese ku bafana abo muziki nduri cyangwa se ba Tel Aviv. Indirimbo Tel Aviv ubona yuko ari indirimbo yasohotse ibanza isokera kuri platforms mbese zidandaza umuziki hari urabye kuri Spotify ukaja kuri Audiomack ukaja kuri za Boomplay ubona kari kugira yabanje gusoka kubwo uburyohe bwayo abantu bari bafise inyota nyinshi mbese yo kubona amasanamu yayo, ariko niho babaze babona yuko habaye ikintu kitari cyiza abona yuko byari byababaje bese bugabo amasanamu akaba yaciye abonika. So guys ubona rero yuko ino ndirimbo reka tubanze turabe neza na neza ingene iriko irakunda cyane. Ni indirimbo ubona yuko imaze hafi amasaha yonyene, ariko ukabona yuko imaze kuba igira kuba ku bantu bari bamaze kuyiraba barenga ibihumbi 120 birenga. Ubona yuko kari ibintu byiza cyane gose. Ni Satubisa Trama Bafre yongeye gukora amateka mu muziki ndundi. Ubona yuko iki ari gikorwa international guys, ni gikorwa ubona yuko kiri international. Ni Satubisa Trama Bafre ubona yuko akomeza kwiyumvira cyane gose kandi akomeje guhagararira umuziki ndundi mwita King Satubi. Burya izina ntigizana, izina riraronderwa nk'abantu nk'uko yabashe kubiririmba ati bakizina guys. Burya ibintu biraronderwa ukore na byiza n'abantu abazohiza bagushigikira. Ni indirimbo rero ubona yuko iriko iritabirwa n'abantu benshi kuyirorera, kandi ubona yuko mu minsi bikeya izoba ibashije kuba ikwiza miliyoni y'abantu n'umwanya muto kubera urabye mu masaha 6 yonyene ino ndirimbo yari yamaze kuba ikwiza ibihumbi 100 by'abantu barenga ko bamaze kuyirorera. Urumva yuko kari igikorwa cyiza cyane kuri King Satubi ubona neza abantu ko babashe kuyitabira neza. Ni indirimbo iri romantic, ni indirimbo yo kuririmbira umusheri wawe umwizeza yuko umutwara ahantu hameze neza musoke mwirira ubuzima guys. Ubona yuko ari Satubisa Trama Bafre yabashe kuririmba ibintu bigezweho, kandi ubona mu style zose mbese ubona yuko ari international songs ubona iri muri international. Ni indirimbo yotwara mu mahiganwa yose, yaba uwumva igifaransa uwumva icyongereza akabasha kumva iyo ndirimbo ikiri kiravuga guys. Reka tuvuga ati big congratulation kuri Satubi akomeze gukora ibintu byiza guys. Ni indirimbo rero
rero ubona yuko yamaze kuba ija ku mugaragaro, nyimba utari bwayumviriza canke se nyimba utarayiraba, agenda ku rubuga rwa YouTube maze wirabire amasanamu meza cyane. Reka twongere tuvuga ati big up kuri Joel umuhinyanyuzi amaze kuba yifatira East Africa, ubona yuko ariwe wa mbere Plito ariwe John Lale ubona yuko ariwe amaze kuba yifatira East Africa mu kijanye na production. Reka tuvuga ati hasta la vista, nyimba wowe wayiravye takajambo kamwe muri commentaire, amaze tukomeze kubana kuri TV. Hasta la vista, turabakunda cyane.